Dwi wedi dewis y dawn cyntaf o adnod 14 allan o Colosiaid pennod 3 a gwisgwch cariad dros y cwbl I gyd. Mae hynny yn gorchymyn tipyn bach yn od bod rhaid i ni gwisgo cariad. Dwi wedi cael y fraint blwyddyn yma o cael fy ethol fel maer I cyngor tre Llangefni. Mae llawer o pobl ddim yn gwybod bod fi'n maer, ond os dwi'n cerdded lawr y stryd neu mynychu cyfarfod yn gwisgo fy'n cadwyn, maen nhw sylwi ar unwaith taw fi ydy'r maer. Ac y her I fi ydy pan dwi'n mynd o gwmpas yn fy ffydd dyddiol bod fi fel tad yn gwisgo cariad, fel gŵr yn gwisgo cariad, fel cymydog yn gwisgo cariad. Yn fy gwaith fel uwchswyddog tai yn gwisgo cariad. Yn fy rôl fel cynghorydd yn gwisgo cariad. Mae angen I fi gwneud yn siŵr bod fi'n gwisgo cariad trwy'r amser. Ac os mae pobl yn gweld bod fi yn ymddwyn ac yn siarad efo cariad, wedyn fydden nhw yn sylweddoli bod fi'n dilyn yr Iesu Grist a bod cariad Duw gobeithio yn disgleirio trwyddo fi.